rela kehilangan harta karena Allah. Kita rela kehilangan Allah yang ngasih kita makan, yang ngasih kita ruh, yang ngasih kita kehidupan. Kita rela kehilangan Allah yang kamu hanya karena sesuatu yang binasa, hanya karena sesuatu yang akan hilang, hanya karena sesuatu yang nanti akan menyulitkan kita di akhirat. Tinggalkan perkara-perkara yang membuat engkau hina, yang membuat engkau jauh dari Allah sebelum dunia yang meninggalkanmu, sebelum kau mati. Al-mautu haq, wal-gubru haq, wa yawmil ba'ats haq, wa yawmil mizan haq, wa yawmil mahsyar haq, wal jannatu wan nar haq. Kematian itu benar adanya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kau pasti mati. Kalau kau mati, kau tidak tahu kapan kau mati. Tidak harus orang yang tua itu mati, yang muda juga mati. Tidak harus orang yang lapar itu mati, kadang orang yang kenyang juga mati. Kau tidak tahu kapan kau akan mati. Oleh karena itu beribadahlah engkau, bertakwalah engkau, seakan-akan kau akan mati besok.